Hingke narok obo nugui tongna obo khe poultry tok ni riman jaga rok belai sitraangjak hingke abo ang chengui naimani bahai wngkhe o jaga norok nuktongo oro 100 ta tongo hingke koik dino tebo tubjaknai hingke abo khe horni bagui lamp tei kubuk kwchang mani bo kati rwo no lamp khe hingke norogo nuktongo o kaisa khe tui ni obo khe chamung ni hingke abo haikhe oro bongni side o manui tongo chajaknai kainui nungjaknai kainui tei tola o hingke tongo oro polythene ko cartoon saka o newspaper bojak hingke abo rok wngkha tini bai borok 8 din tongo bongni boyos hingke tei bongno 7 din o vaccine rok paijak hingke tei haikhe bongno tui rogo bithi je tui ni bithi rok bo borokno khari paijak hingke haikhe no taisa 21 din rogo bongni 21 din o bongni hainhai oko tongo bongni bukrok bongni bithi rok tongo charjaknai hingke haikhe no bongni tei sapta kaisa pore mane 14 din 7 din tei 7 din pore hingke taisa hainhai bongni vaccine marnai hingke norok tok rina rok hingke norok hingke o niyom kheno choli mano ang bo kwtal no hingke tobo ang o niyom rok sikima bagui saimano norok bo haikhe no khaji hingke baksa borok khe tamkhai hingke o jaga o ang je newspaper bo no jaga amoni tola cartoon rok riyawi baksa kekoroi mai kubuk rok bo rwo mai kubuk mani chaba chao tamoni chao bahai khe chahaka hingke mai kubuk o tui rok borok je khimani bongni bikhi rok bo datini kusubui tui ranthango borok wngkha belai hingke leta pata asuk wngya ta bikhi bo ranthanai datino hingke yang tebo tongo norok nuktongo yang cha rok tangjak hingke obo khe taisa onyo taisa kwtal khe tubjaknai koik dino sopainai bongni bagui hingke obo khe bongni nok background no borok nai mantokna bongni abato light rwjak kainui bongni bagui khe fan rok tabuk nangyakho borok chikon kho bongno fan rwte 14 din rok nangnai 14 din rogo taisa torkha khe bongno fan rok nangano tabuk khe bongno fan nangya borok kwchang jagui sakani upor saka kaijaknai hingke sakani upor saka khe thunai bo chance tongo toksa rok aboni chwng bongno joto mansa kutung kheno tornang bwsarokno nog nang tebo phunukgo hingke abo khe char nok bumbo ah jaga ni taisa torkha khe bongno oro tisanai tai chikon rok no khe taisa tola o torphinai hingke oro kaisa ada box norok nuktongo ada ni bosta obo khe first eko pre-starter hinui omo puilani bosta bongni hingke bongni 100 ta ojon ni chamung hingke 100 ta tok ni bagui hingke bongno phalna jora tui hingke 7 bosta nangnai chamung puilani hingke pre-starter hingke haikhe no tei ompore to starter ompore last hingke finisher amsa kheno bongno phalui mangka hingke borok 2 kg rok kana bagui 35 din rok nangjaskhe bono hingke 2 kg ni upor rok tebo kana muchungkha tebo tormano 40 din rok bo tormano hingke 32 din kheno bongno phalui mano emni phalui mano hingke norok tebo SMS rok khaimano taisa saimano muchungkhe tebo video rok bwskango norok tebo video nugono tok rok ni hingke haikhe no tebo wak rok ni video bo nuknai wak rima rok hambai hingke channel naitongne share khaidi like khaidi।